Nigdy nie wygrałem na Zniczu jeszcze, tak jakoś się to wszystko układało, że zawsze tutaj prowadzone przeze mnie zespoły to albo remisik, ale najczęściej przegrywałem. Ciężki teren, zawsze Znicz mi się kojarzy z bardzo solidną, dobrą drużyną i dlatego tym bardziej cieszę się z tego zwycięstwa, bo są takie stadiony, są takie tereny, gdzie nie idzie i dzisiaj to naprawdę bardzo cenne zwycięstwo. Po meczu chyba wyrównanym, obiektywnie trzeba przyznać. Po tą jedną bramkę byliśmy dzisiaj lepsi. Potem strzał Zielonki, sytuacja Krystiana Misia, mogliśmy ten mecz zamknąć. Do końca było groźnie, do końca było na pewno wszystko takie na ostrzu noża, dużo stałych fragmentów gry, sporo sytuacji w naszym polu karnym, ale tak samo i ciekawe ataki szybkie z naszej strony. Niestety nie udało się strzelić tej bramki na 2-0, ale nie wymagajmy za dużo. 1-0 to piękny wynik, tak więc cieszymy się z cennego zwycięstwa na bardzo trudnym terenie. Dziękuję. Tak, myślę, że ten mecz sme rozgrywali dobre. Mali sme situácie v prvších minútach, kde sme mohli zdobiť bránku, neujalo sa to i potom náš přetivník mal viac iniciatívy v tom meču i potom sme znova mali nejaké situácie v tom meči, keď už tá prvšia polova pošla do přervy. Dzisiaj decydovala efektivita nášho přetivníka, lebo myślę, že sme mieli lepej štatistiky jak náš přetivník i myślę, že mali tam ešte potom situácie, kde dali do stĺpku. Ale myślę, že dzisiaj mne družina pokazala, že vieme hrať aktívne, dobrý v pressingu. Musíme lepšie vykořisťovať situácie, kde odeberáme pivku přetivníkovi a musíme ešte šibkejšie decidovať o ďalšom podaní před. Chceme hrať šibkejšie a popraviť sa v podaniach, lebo tam nám to brakuje, aby tá jakość tých atakov byla lepšia a aby přetivník musel viac biegať. Hráči, ktorí pošli do gry, myslím, že boli aktívni. Škoda šance Tabary na zadnom stĺpiku, kde taká, aby som povedal, nebola viera v sobě ísť do risku pri tom střeli, kde sme mohli pôjsť do nerozhodného stavu. Chlopaci valčili o ten punkt do konce meču a nezaslúgili si dzisiaj pregrývať. Gratulujem Pogoniu, že vyhral vážny meč, ktorý bol pre nás bardzo vážny. Máme 2 týgodne na to, aby sme sa pripravili a popravili v tých rzeczach, ktoré som povedal dzisiaj na konferencii. Dzięki.